Dak 26 Duarbagori ardo ladak neli Kardik Lekthe LP School alongsi neli nanghumrilo, lasi neli birta longlo lapen kedamtang ta social media along theklonglo. Kardik Lekthe LP School ke ingnar tong phunphundet pu labangso aputhak ta arjulonglo lapen ako non sitame arve janglote student dun do thai ave pu labangso aputhak neli birta longsi neli ko-an ahok ma ahokhe ma pu keduk kesung kachinidamji aphan labangso achetai along kevanji aphan neli labangso a-video selam thulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum lasonsi chepulo je pini Karbi Anglong develop piklo lapen ilitum ke quality education labangso aputhak amen pen penang an lasonsi alanglitum school kelang, ko-ansi kelang ma kelangle ma labangso aputhak neli kahumri nangji amatsi neli APHLC IT cell pen tame neli humri damlo. Lasi labangso a-school neli langpo, ladak arve lipik pulo, student atum seta school kedo ahut ta arve jangte do thai ave pulo, lapen kitung kedam adim ta ave pulo, lapen dak lake neli karjulong alam ateng ke elephant corridor si keparlo pu, la war ta ave, la non neli theklonglo jo, lasi lahai an sitame neli arjupon-etpo, SMC committee atum aphan ta arjupo, sir atum aphan ta arjupo, lasi angton nangpaklang-etpo dei. Lasonsi angkrak angkrak pen arjulonglo ladak Kardik Lekthe LP School lo kethanbom ahut tame arve nangjanglote student atum do thai ave, kitab buhi bench dek ta chamlap titi lapen floor along an ta chamlap titi labangso aputhak neli arjulongsi ko-an ahok ma ahokhe ma pusi neli nangkahumrisi kevang labangso aputhak nangli ahin pen authorize ke-enponji abangke neli la kadokave kopi pisi ladak kave ma mate kopi akeduk kesung ma kopi akatora ma lahai anta neli arlo anta paklangpon-et tame ma. Neli humri tame ma. Tangsi kardom. Si neli men ke Borsing Ingti. Dak Kardik Lekthe LP School along HM iklo neli ke. Lasi ahoklo, laso building ke arji ding iklen lo pusi, mane keban lo pusi la non abangke ting damage etlo, vak etlo. Si sapso bak arve kejanglo pute arve li atiti alam abangke ahok iklo lake. Lake nelitum chobai bilo, lasi laso osomar aphan ta nanglitum arju tame jo. Lasi non por ke baji 2 parlo jo. Arju tame nanglitum. Lasi asapso bak arve kejanglo pute lang abangke plengset titi classroom arlo ke. Sitame nelitum do thai vedetlo masi pusi osomar atum pen la pusi nelitum charsi lunsi do do. Lasi osomar atum ta duk dolo, ba nelitum sitame lason duk dolo. Lasi ahut pen ke osomar atum tame kechung kaprek kaprek osomar anu pen anu pen toi nangkok titi lason ta dolo nelitum. Lasi dak keduk kesung abang thetan khangjanglo nelitum Kardik Lekthe LP School abangke. Te neli la arlo anta neli la pon ik tame. Paklangpon thu-et ta chokji ma. Paklang ik tame, paklang ik tame. Lapen arum la SMC committee atum aphan tame neli the the ni mo nangli ahin pen hang ra neli arjupon la. Oi, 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 arjupon tame la abangke. Arjupon tame nangpathandun ik nang. Athe lake kadokave ta thekpronglo jo, tovar arai school. Si dak boundary wall kave pen chenglok. Dak nelitum along kitchen ta ave. Lapen ke anparta me kejun alang sitame nelitum la ana hygienic kali. Dolo, JJM bana lang do ke dolo, sitame nelitum aphan ana hygienic kali, ana protection ave. Lalo he jo la lam abangke. Nangli abangke head sir do kedi? Kalanglo. Nangli along kerap abang ta do mo? Neli along nangcherapdun abang do, alangli pini ta do, alangli regular, vangver. Vangver alangli di. Ke lake Horiram Kunwar. Lapen ladak le elephant corridor pu keparlo aputhak alam ke ahoklo kedi? Oh, elephant corridor mane la ingnar vang, mane reserve pen direct. Apotsi nelitum elephant corridor pu ke-irdamlo he. Mane la penang an por ni ingsam pen ingnar vangpo hedi. La school hem sang pen neli ta bino. Oh, la inghap tongdakpo, sang pon-et, chu pon-et ti. Lason ti. Lasi isi abang ako ke choningri tun kangtung abang lalo he. Boundary wall jongsi do puti asap safety kedopo. Lasi, lalo. Pachini tun kangtung lalo. Lahai aputhak forest atum pen nanglitum kachepaklang dam pen kopine akerap dolo ma? Forest atum ke nelitum paklang sitame alangtum lahai aphan abang response nang-en ke. Non amat abangke. Kevangjilang aphan abang nelitum chini ke. Lasi tame non kedamtang an abangke forest department hoi abang nelitum aphan thang response avelang nelitum laso school aphan abangke. La BPO SI atum lahai nangkachumri vang dolo ma ante nanglitum chetong? Oh, la botor mesen ahut ke alangtum vang vang. Vang dei. Seta non abang vecheng veri masi alangtum ta vang thekthedetlo he. Non abangke arve are. Ako tovar ta nanglitum non kevang ta theklonglo inghan. Neli ke ani vang ta pu kehelat, bike pen kehelat sitame inghan ajo long pen ta pu chilum-et si kevang vanglo. Lasi pini nanglitum kevang theklonglo tovar sitame. La nangli ahin pen pini nangli proposal pidun ma la isi mo pen pulo sang ta bikok longledetlo. Ingnar vangpo aning sam lapen ajo lasonsi ingnar do, laso boundary wall aputhak kehangdun dolo ma? Boundary wall ta kepidunlo nelitum. Proposal abang ke ningkan vang ta pidun dolo. Nelitum la UDISE laso fill up nangnang ningkan isi pen. Laso ahut setame neli fill up dunlo, pidunlo he. With photo seta pidun dunlo. Boundary wall det nangnelo nelitum. Labangso ladak non puta school laso tender longlelang ma? Avelang non mat ke. Si non kevangji abang chininelo. Tender ke korlo ma alanglitum? Arjudun long longlelang labang ke. Longle ma tu. Arjudun longlelang. Ta nangli ahin pen kopilo kepu thuji, kaprek neli nangkarju pen labangso school aputhak kopilo nangli ahin pen, head sir pen kepu thuji abang ke? Neli ahin lahai pen aputhak non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council non Education EM Sir Richard Tokbi aphan setame la DPO lapen SI atum aphan setame nangli ahin pen bangso achetai along pen kopilo message kepiji ke? Neli ahin pen message kepidun kangtung abang lalo, message pu kalilo, isi abang choningridun kangtung lale ho neli HM ahoi pen abang ke. Lasi aphrangsi abang dak nelitum local VDC chairman nangkokpo he, alangliphan pen chenglok, Education EM lapen anparta me Karbi Anglong kejapon akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangtum bangthom pen aphan nelitum a-school pen choningri abang ke lahenlo. Lasi prapjin pen nelitum boundary pen chenglok la school along nelitum la windows lapen kedo. Inghap khirki lapen ceiling avepinlo lapen ke ting avepinlo. Labang prapjin pen nelitum aphan repairing nangpi asonte me parpikji ba ning sam-oji pusi neli HM ahin pen abang ke message pidun, choningridunlo. Lake ladak Kardik Lekthe LP School lo, neli birta longlo, ladak Kardik Lekthe LP School ke aphrang ta ingnar kitchen room tongrai, lata sorkar pen thang akerap ta pipe lapen labangso ketun kedang adim setame neli nangpaklangpo, arlo langtha jo. Jo, ting kevak saisi lo jo. Langtha, non kikhibom Karbi Anglong Education EM Richard Tokbi setame nangchehumri asonte mesenji lapen ladak DPO lapen SI atum nangchelang asonte mesenji. Ladak Kardik Lekthe arong LP School lapu-an ketun kedang adim ta do athai avepinlo jo. Lapen chotun chodang athai ta avelo, ting vaklaplo. Lasi non pen prapjin pen media person atum ta vangnon lapen paklang pitha. Avepin dei ke head sir lo. Lasi jo office room anta akimi ave jo. Cham-et saisi. Si lahai ketok ke alon ke pipiklo jo. Seta tok alon dunaklo. Kecham arve kili cham-etlo. Neli arum tin nangpaklangpo. Ba, arve yang hote pomalo dei. Cham thip ano ya. Na eko nai da jagat tu. School hem arum tin ta cham thip jo. Jo. Jo, jo media atum tha jo. School hem arlo vang tha. Jo. Cham lap dei. Kali. Oh, arum mana cham laplo bo. Jo. Kardik Lekthe School. LP school bo dak ho. Oh, nas nangtum ke porhilo de do thai pino bo. Arve nang charsi thorlo ma nangtum dak ta. Cham laplo bo jo. One, two, three, run. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. No. Avepin school hem ta. Nangtum school hem lo bo kali. Rak thang lo bo. Dei. Rak thang lo dei. Oh. Hello. Nangtum asar vang bo. Sar vang bo. Vang dei. Nangtum asar vang ko-an lo? Amen pu thekji ma? Borsing Ingti. Ha? Borsing Ingti. Lapen inut ke? Banghini. Ante kaita vang bo? Kaita nangthan mesen ma? Mesen. Ta. Nangmen kopulo? Alo second sir amen chi. Kali nangmen kopulo? Nangmen ke Nirmani Ingti. Mirmili? Mirmanim. Mirmanim. Nangmen pulo ko? Sarpangri Rongpi. Kalo nangtumi school ke arve lipik pute koson lo? Lipik. Do thai avi ma? Nangtum class kedo ahut arve nangjang dute konat de kedi? Jang dute, do thai ave de. Do thai ave. Nangtum asar abang ko-an? Banghini. Amen kopulo? Inut ke Borsing Ingti, Sar Borsing Ingti, inut abang ke Hariram Kumbo. Hariram Kumar. Kumar? Pulo aphan arju lang de ho. Nangmen chethan tha? Jirmili Beypi. Jirmili Beypi. Nang school ke koson, nangtum school ke arve li ra pute? Aphrang ta ingnar tong rai pute? Nangtum anar-lo an nangpipi ma? Tundang athai pute lo. Koson lang ta jun long, lang ta do ma? Ante nang sar ke nangtum asar abang ko-an? Banghini. Amen putha? Borsing Ingti. Lapen? Chinine. Amen chinine ke. Head sir ke Borsing Ingti. Koson kaita class abang ma? Jo. Ada itum aklong ta cham. Oh, nangtum school ke cham, school hem cham laplo bo. Arve nangjang ke kopulo? Ijo sarung ta vak lap bo jo. Do thai avi di. Nangtum arve jang ke lake ekdom aklong cham plak lo bo. Nangtum asar vangver bo. Chingki mesen ma? Kaita school nangthan ma? Nangtum class ko-an atum lo? Class 2. Nana lo jui dam-et ma, ma dam-et lo? Lapu ke class 2. Class 2 atum lo di? Pen class 1, class KG. Class 1, class KG. Nangtum amen chethan tha. Nangmen than ko sir. To tiko? Nangmen ke Sarbinong Ingti. Sarbinong Ingti. Nangmen ke Sarding Ingti. Sarding Ingti. Nangmen ke? Sarbinong Ingti. Sarbinong Ingti. Nangmen ke? Jermika Ingtipi. Jermika Ingtipi. Nangmen ke ko? Aman se. Oh. Nangtum amen ke? Amen pulo? Sampri. Sampri. Nangmen ke? Tawa. Carbon. Nangmen ke? Satu kali kipi. Oh, lapen ladak labangso school ke lake, labangso school ke ladak Kardik Lekthe LP School pulo. Ladak lake, ladak ke 1952. Lalu lasi dak lake Kardik Lekthe LP School lo. To neli ahin pen nanglitum dak Kardik Lekthe LP School SMC committee atum aphan arjupon lang, nanglitum nangthan tha. Labangso school ke mo pen nanglitum thanlo je 1952 pen labangso school hem ke ladak chengponlo. Tangte la-an pen aningkan non 2025 lo. Labangso angbong pen batai ko-ansi repairing vang labangso school along, la non ting avepinlo. Lapen kedamtang ta news along theklonglo je ingnar ta tongplin pulo. Lahai aputhak ta nanglitum message chipilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council non Education EM Sir Richard Tokbi atum pen chenglok Ganeshotsav ahut tame la officer atum ladak vanglo. Lapen ako SI atum ta vang tahailo, ba BPO atum ta vang tahailo. Si lahai aputhak nanglitum aphan kechak tekang la proper kepitang an pen nanglitum aphan batai ko-ansi kepleng tang dolo? La abang ke nelitum la jitu 1952 pen kimdet pen aphi abang ke ako labangso hem nangpithu-iklo mate hodi. Laso hem nangpithudet pen abang ke repairing abang ke abang ke pin la. Mane la inghap amokha, dorja amokha, lahai ingnar phangno-et ahut sitame mo pen nangli-iklo. Laso tame nelitum lason thak chipi-iklo he. Sitame thangta nangkerap abang avelang, lapen ako labangso ingnar lahai khiliki vung-et ahut sitame halabangso ahut nelitum abang ke ladak Forest Department alongsi nelitum lo chopidam-iklo. La sitame Forest Department atum sitame nanglang-ik labang te. Vangve ma? Vangve. Lapen la nanglitum labangso a-school ingnar tongrai pen message pidet pen labangso aputhak aphi la SI atum vang ma? Vangve. BPO atum ta vang ma? Vangve bon, athe vang pute nelitum aphan nangri tahai. Oh, tangte la Ganeshotsav ahut officer atum kevang Lahai thekang longkang lo mante. Thekang longlo. Officer atum kevanglo ke di. Officer mane la Gunotsav ahut abang ke la EE pu hedi. La EE abang vangpo, la inutvet ik-ikvet kevang vang. La vangpo ke ladak osomar aphan kadokave lahai exam pine enpo, lapen report abang ke school building mesen nangma hingno ma, ako kitchen doma ave ma, latrine bathroom doma ave ma, kejun alang doma ave ma, lahai report abang ke pon-et-etlo. Sitame pon-etlo, sitame nangpleng ma nangpleng ik-e lang. Nangpleng plang, di. Lasi iboi abang mate la survey abang ke vang iklo, engineer sitame vang ke nangdun iklo. Laso engineer nangkedun ahut sitame neli nangchetongdun iklo he. Lasi alanglitum pu tekanglo prapjin pen labangso school abang ke nelitum nangklem ikpo. Lapen la field development sitame nangpi ikpo pu mate ningje tekang iklo. Te labangso kechak kan la field development aputhak ahe tangte non nangchunlo mante. Labang ke non kedamtang abang ke nangchun ik-e lang. Nangchun chelang di. Ante nanglitum ladak kepuri ke nanglitum dak Kardik Lekthe LP School along abang ke nanglitum ke Elephant Corridor si purilo ma? Elephant Corridor si nilom nelitum abang ke kapuri hisap lo. Dak dobomlo. Ladak dobomlo. Ante la Elephant Corridor do labangso nanglitum kedamtang ta school hem ingnar tongrai pulo nanglitum la Forest Department atum aphan kachiningri dam pen nanglitum aphan labangso school hem keraikom aphan ward nangpi dolo mante. Ave ik lang. Ave ik lang. Ta nanglitum ahin pen labangso Elephant Corridor aputhak nanglitum labangso angbong hedokok labangso school aphan la ward nangpi nangjipo aputhak nanglitum isi letter pilo mante. Laso abang la Elephant Corridor atum aphan abang ke nelitum chingki ik-e lang. La Forest Department atum nangchelanglo ma? Oh, la Forest Department atum abang ke nangchelang ik-e lang. Vangve ma la ingnar tongrai seta? Ingnar tongrai ahut sitame vangve, la kedamtang penang an 2011, 2013 ne alom alam abang mate ladak alom hal la tuwe pen ne ingnar inglok la pen ne ahut abang mate vangpo, photo soto uthai ponpo, sitame a benefit mate nelitum aphan akirap abang ke ave lang. Ave lang di. Tangte non abang ke nanglitum ahin abang labangso school hem ke lake ward ke nangpivek nangji, thai Elephant Corridor apot, si labangso aputhak nanglitum ahin pen kopilo nangji? Labangso aputhak abang ke nelitum abang ke la boundary ward abang ke nelitum aphan abang ke Elephant Corridor atum punon, ba Karbi Anglong Autonomous Council pen punon sitame nelitum aphan prapjin pen la kesafety aphan abang ke mane prapjin pen nangpi asonte pusi nelitum ahin pen ke choningri pon iklo. Nanglitum aphan ta ako SMC committee atum aphan arjulang, nanglitum labangso Kardik Lekthe School ke head teacher aban kerap abang ta dobo. Do. Nanglitum duty abang ke kaiketa regular abang ma? Duty abang ke non Holiram Court lake kerap abang iklo. Lasi alangli duty ke kaita abang. Lapen alangli ke dak pen jongsi hedi nini nithom ba pine hem pine alangli hem asor keso pine ne sitame di, neliphan, neli SMC president lo pusi, neliphan nangchethan tekangdet, neliphan pine application nangchetoksi nangtekangdet detik ke alangli kedam ik-e. Non nelitum suli ikbom abang ke. Nanglitum ladak ke teacher atum aphan ke thakta complain ta thai ave. Teacher atum aphan non kedamtang abang ke complain pi thai ave. Student abang ko-an dolo dak? Student abang ke 45. 45. 45 pen bahini teacher si thanbom. Oh, thanbomlo. Tangte non labangso school aputhak nelitum neli theklonglo je neli pu nanghumri bom vangbomlo. Ladak Kardik Lekthe School isi kasiksak alam arjulongsi vanglo, lasi la ting anta neli mulanglo, sob hingno-et te labangso aputhak kopilo nanglitum ke kipuji ke? Lasi la ting abang ke hingno iklaplo, la kadokave ting anta ba iklaplo, a-floor masi mane osomar atum do thai ave det titilo. Apotsi labang ke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen nelitum, ilitum lo la Duar Bagori EM mate Richard Tokbi Education EM alangliphan sitame choningri dunlo, alanglitum banghini me lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri iklo. Prapjin pen labangso ahem abang ke penang 2025 la barikha ke nelitum non suli bomlo, nelitum kedo athai ave, kethak athai ave, ave le janglo te osomar, teacher atum class kuri athai ave. Apotsi labang ke penang angbong prapjin pen undet pulote nelitum laso ahithi aroi pen angbong pen mane labangso alanglitum staff do tahai, alanglitum aphan nangkachetoi aphansi mane non nanglitum kevang apot tame kachoro parpiklo lapen alanglitum tame nang ako punorai nangchelang pen nangklem ta prang asonte pusi neli ahin pen ako choningri thu. Ante nanglitum la non labangso Kardik Lekthe School lapu-an isi akatora dolo, nanglitum media hoi atum aphan nanglitum chophalo ma? Nelitum kedamtang media hoi aphan tame chopha iklo, nelitum KAT News aphan ta chophai-iklo. Lapen media hoi abangke penang an mane batai hini batai kethom an abangke nelitum chophai-iklo. Nangrap-iklo ke dei. Oh, media atum abangke nangrap-iklo. Mane batai hini batai phli ni an pini abangke batai pho ni vang-et. Nanglitum kevang pen abangke batai Oh, pho ni an pini ta vang ma, media atum vang ma. Oh. Tangte nangtum la Jan Jeevan la lang sami nanglitum kelongdun ma la dei, neli pen theklong, lang-etlo, lang kedo adim male inglong pinak lasi nangtum halabangso school hem aphan lang nangkepidat dolo ma? Labang do-iklo. Te labangso lang junbomlo ma? Junbomlo. Mesen ma? Non ako ke mesen mane la nelitum SMC president atum pensi, president hoi pen mane lapu chingvaipo, anke hiruk phrui titi le he. Lasi sapha abang sapha-ik nangji, alang abang ini action lo. Junbomlo ma la? Junbomlo. Nelitum ladak la Gunotsav ahut punon ba osomar atum ladak si pine ki mid day meal kipi ahut sitame laso alang si nelitum use-ikbomlo. To nangli men chethan tha he? Neli men abangke ladak Kardik Lekthe LP School along president-iklo, neli men abangke Borson Lekthe. Neli ladak SMC president neli non klemdun-ikbomlo. La nangli along nangkarjapdun atum an sitame ladak SMC committee along nanglitum kacherapdun atum saiselo ma? Oh, kalang-iklo. Rong asar do ma dak? Rong asar do. Kolo ba. To nangli ladak Kardik Lekthe rong asar lo ke dei. Nangli men chethan tha. Neli men ke dak Sing Lekthe. Sing Lekthe. Nangli dak nangli methang arong a-school ladak Kardik Lekthe arong lo. Lasi 1952 pensi labangso a-school ke grant ponlo. Batai batai media theklonglo lapen media person atum aphanta nanglitum choningri pen media atum nangrappiklo. Ladak 26 Duarbagori media abitung atum pen tame. Nanglitum labangso message kipi pen ajok nangli rong along school lapu-an ting ta vak-etlo, hem arlo anta langbung saiselo. Lapen ladak ke nangtum elephant corridor si kepuri labangso ward sitame nanglitum aphan pini anta nangpipe pu alam abang mo pen ilitum SMC committee president pen pachin nangthandunlo. Lasi nangli ahin pen kopine isi message kepidunji aphan nangli along pen doma pusi neli nangkarjupo. Nangli kopi puji? Neli ke dak Kardik Lekthe LP School along ke nelitum neli ke kachiningridunji ke neli ke bortoman neli la ting abang non amat nangle asonte pusi chiningridun. Pen isi arong tin school ke var do-et pen dak nelitum Kardik Lekthe arong school ke var avedet labang neli chiningridun kangtung. Lasi abatai batai media nelitum phalo, abatai batai media atum along ta nelitum pudunlo la, non la, aphrangsi la, aphrang la school ahem la ekdom ingnar ingsek lap ta nelitum lahai ta pidun laplo. Ingnar aso la school ahem arlo chethap thot la blackboard kote ji ma thap phalangno lap ta laso ahut ta nelitum pidun laplo ta pini arni ta nelitum along nanglelo. Nanglitum rong hoi pen, nangli rong asar hoi pen, ba dak SMC committee hoi pen, nanglitum ladak la school hem arlo ta ingnar arlo choklo, lapen thangnolo, laso aphuthak forest atum aphan nanglitum isi complain alo pidamlo ma, ma chingvai damlo ma? Pidamlo, pidamlo la SMC la president masi pidamlo, lasi la non pidamdet aphi ta jada khobor ta avedetlo. Oh. Lapen ladak BPO atum vang ma, nangli thekdun long ma, mo pen. Te nangli la BPO atum lapen SI atum aphan kopilo nangli ahin pen kachiningridunji abang alangtum non non mat prapjin pen nangchehurumji. Neli ke kachiningridun kangtung ke nelitum neli ke la non amat neli la kini kitun kedang ahem ta nelitum ke la school osomar kitun kedang ahem aphan ta avedetlo nelitum along abang ke. Non arong arong school ke kitun kedang ahem ta do-er mati. Non dak nelitum along abang ke kitun kedang ahem ta avedetlo. Le SI atum ta nanglangledetlo, vangvedetlo. Nelitum ke SI atum along ta pudun athai mar avedetlo. Lalo. Neli ke la kachiningridun kangtung ke lalo. Ison abang ke tinglo. Non amat la ting abang nangle nangpo. Lasi neli ke chiningridun kangtung. La kechen ahem sitame dun nangpo. Oh, nangpo. Pen la school osomar kedo adim abang krengklong nangpo. Ekdom aramse nangpo, pu jalo neli abang ke. Nangli rong asar hoi pen abang ke dei. Rong asar hoi pen abang ke. Baik ta, choro ba. Pini quality education pu chingthurpik pu pule Karbi arat atum pu, Karbi Anglong Autonomous Council atum chipu sitame, CM atum chipu sitame jo langtha. Ason avepinlo. School hem ase ason avepinlo. Boundary wall ta ave, ladak ke elephant corridor lo ho. Boundary ta ave. Lahelo kedamtang ta lasonsi ingnar school hem anta tong-etlo, ingnar aso ta ha school hem arlo anta juithong puta rong arat atum nangchethanlo. Boundary wall do nangji lake. Lake ajo ta ingnar vangrelo, non ta ingnar do-o pu nangpaklang, nangthan lang. Lasi non ta jo la boundary wall ave mati di. Ladak ke phere melo, elephant corridor pulote ladak ke ingnar pen juri adim lo. Ya. Meme pin lo ya. Ladak toilet arim adim ta ave pin lo. Tangta. Lasi lake boundary wall do nangji ho. Lapu pen ingnar vangpo, lapu pen vangpo, lapu pen vangpo, lapen pu pen ingnar kevangji adim lo. Lapen lapu lake rong lo, tame ako lapu ta, lapu pen ta ingnar ahor lo ho. Lasi lake boundary wall do nangji ho. Ili.